Bonasera signora. Bonasera. Ascurtiri, si contat is mexinas chi connoscit fustei? Caisa, deu connosciu ca mama mia nd'iat sanau medas e sa prus chi issa fadiat fiat custu de sa dabori 'e sa conca chi fiat dabori 'e conca e s'ogu liau. E e pipius, mannus, arresis, tanti tanti genti, tanti e tanti tanti arresis. Chi narat aici dda, si fadiat su segnu 'e sa cruxi e narat per esempiu in nomini de sa Santissima Trinidadi, cumenti fatzu custa mexina chi sanit perfettamenti siat de siat dabori 'e conca siat de ogu liau sa persona chi depiat annemonai, annemonat su nomini E ddi narat, Deus e Sant'Antiogu Deus ti torrit s'ogu, Santu Liberau s'ogu ti siat torrau, sa Virgine Maria ti siat po cumpangia, tzerrindidda tre bortas chi s'aberrat is portas de su celu, de paradisu, po andai anca fut issu, a cumenti issu fut andau, cun fortza e cun poderi e po poderi po saludi. Poi ddi torrat a fai sa ruxi, ddi narat greru, e si custa mexina si ddu fait po tre bortas, dogna 'orta custu e poi ddi fait sa ruxi e ddi torrat a fai a nai su greru e si ddu fait po tre dis. Chi non nc'est sa persona, fait aici, pigat o siat una buttiglia 'e acua o chi no ddi narat su nomini de custa persona si ddu fait diretamenti in domu e dogna dì ddu narat e si ddu fait po tres dis su propriu e basta, cussa est sa mexina de issa. Ecco. Invece is atras chi m'iat nau chi connosciat, cali funt? E issa fadiat per esempiu sa mexina 'e sa 'ucca maba Sa mexina 'e sa 'ucca maba dda fatzu deu puru sempri, dd'apu imparada e fadiat pigat, chi fiat arrù, tres follas de arrù, chi no teniat arrù fadiat tres follas de arrosa e narat, menti sica custa folla de arrosa chi sanit sa 'ucca maba, nomini e cognomini de sa persona. Poi dda mòddiat e dda fait u'antra folla 'e arrosa, ndi 'oit tres follas de arrosas. Poi sceti dd'at nau totu, narat dogna 'orta però su greru, fait sa ruxi a sa folla 'e s'arrosa e narat tres grerus, una dogna cosa. Poi pigat sa folla 'e s'arrosa e dda ponit siat in d'u stampu 'e muru, siat in d'u logu basta chi siat, e dda fait po tres dis. Ecco. E invece po s'ogu liau fia narendu dda fadiant is arresis puru? Si, chi mama per esempiu dda tzerriant a mei puru, chi mi tzerriant po, ita ti potzu nai 'eu, u' cuaddu, u' boi, u' procu, deu ddi nau sa mexina chi apu nau imou, ddi fatzu sa ruxi, ddi nau custa mexina e ddi nau u' greru Poi dogna si dda nau po tres bortas e basta. A is tres dis invece dai che s'arresi si dda fatzu in domu po tres dis. Basta, ndi podat brivai pani, ndi podat brivai s'acua, sempri cun su propriu mexina chi narat sempri custus mexinas. Ecco. E fustei de meda ddas praticat custas mexinas? Deu ddas apu praticadas sempri, mama mia est morta a bintidus e bintitres annus, ma deu dd'apu fata sempri, sempri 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 sempri. E ddas at imparadas mama de fustei? Si, mama mia candu est morta teniat norantatres norantacincu annus, si, dd'at imparada issa. E ascurtiri, sa mama de fustei ndi connosciat atras chi mancai fustei no ddas sciri ma no ddas at mai fatas. Issa nd'at fatu medas, issa fadiat sa mexina 'e su fogu terra, naraus, chi issa portat per esempiu sa pedra, portat una pedra, chi fiat e portat una ciraxi, mannus siant pitius, chi ddis bessiat una sprutzioni in faci Chi narat su fogu 'e Sant'Antoi, ma mama ddi narat su fogu terra. Issa pigat una ciraxu, chi custa ciraxu est fata a fine 'e lua, de u' ferreri est fata a fine 'e lua. Poi pigat una pedra, a primu andaiant a frumini, chi mama ddi narat, bitemi sa pedra, andant a frumini e circant una pedra, poita goa una pedra de de. de fogu chi bessiat aici, chi dda portant a primu puru, depiat essi cussas pedras po allui su fogu a s'antigu. Mama pigat s'axraxu, pigat e dda fadiat aici. E bessit su fogu, là. Ecco, si ddu fadiat mama o po cincu dis, o seti dis o noi dis, segundu sa cumenti fiat. E ti narat brebus puru? Issa narat brebus, si, ma brebus deu non mi nd'iat imparau mai. Si, s'axraxu si, ca dd'ia agatau, sa issa dd'iat lassau innoi e deu dd'apu agatau e finis e sa pedra sa nd'apu agatau una in pratza e apu portau sa pedra poita sa pedra fia cumenti est sa chi portat issa est custa uguali là là E brebus ddus narat mentre pistàt sa Si si cumenti issa fadiat custu narat brebus issa. Su greru ddu narat sempri eh, su greru a finitiva de su chi narat issa, su greru narat sempri. Si, ddu narat, però issa narat, fadendiddi custa mexina chi no s'essit ni sciacuada Finas a candu finiat sa sa mexina, mancai sciacuai, ma sa faci no dda tumbai chi portàt custu mali, a no dda tumbai acua. Fintzas a fini sa mexina. Finas a fini sa mexina. E si ddu fadiat o cincu dis o noi dis, però fadendiddi custa mexina mama no podiat pigai atra mexina, poita pighendu custa s'atra mexina ddi podiat brocai e no ddi podiat fai custu poita ca insaras o ddi carriat callentura o dda smitiat, inveci issa po cantu fut fadendu custu no podiat pigai nisciuna mexina. Poita si ddu fadiat acanta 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 'e fai, chi fiat innoi si ddu fadiat aici acanta acanta, custus funt is lanternas 'e fogu chi ddi ferriat, là, insaras cussu si nd'atzicat E at a essi sanada. Su contravelenu est custu. Deu dd'apu connotu de mama, mama dd'iat ai connotu de is antiguidadis insoru, ti podis figurai cant'annus iat essi chi dd'iat ai connotu, issa beniat unu chi dd'essi spitzuau s'intzaba, dd'essi spitzuau mancai unu baballoti. Mentris beniant custa persona pigat su contrafeneu e dd'etat a terra, ndi ddu boddiat e ndi ddu passat a cruxi, ddu torrat a ghetai a terra, si ddu torrat a passai a cruxi po tres bortas, poi donat a su meri chi ddi portat cussu e dd'etat a terra, su meri chi per esempiu portat su mali ndi ddu 'oddiat e ddu torrat a mama. E ddi narat brebus po cussu. E narat su greru e e cosa, issa narat totu, certu, brebus nd'iat andai a nai, ma deu brebus no no ndi sciu scisi ormai. E de ite est fatu su su contrafeleu? Custu issa mi narat ca fiat una conca de pibara chi nci fiat, chi sa conca de pibara fiat segada a fine 'e lua Poi dd'iant ai dau brebus e bai circai ita no ddu sciu deu e dd'iant imboddiada totu a spagu. Custa puru est fata a fine 'e lua, est fata. Funt totu cosas antigas chi giai giai ddas teneus po antighidadi. Sempri. Poita a primu, candu portant custu contrafeneu, ddu pediant Po su bestiamini, po a bortas ddus spitzuat baballotis, ecco. Però candu donant custu contravelenu, pigant e ddis donant una prenda, narat, deu gei si ddi 'ollu ma mi 'onais una prenda, chi per esempiu no si ddu torrant, si teniat sa prenda chi ddi donat, o chi no ddi torrat sa prenda e su contravelenu ddu torrat a sa meri. Quindi 'oliat calincuna cosa in cambio. Si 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 sempri, sempri sempri. E ita ddis 'onant? E podit essi unu pannixeddu, una cosa aici dda no essi mai, unu pratu, una cosa basta chi siat intantu po nai ca ddi 'onat unu valori de nai ca teniat custu contrafeneu po aici. Va bene, grazie.